أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد، طب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Apa kabar jemaah semuanya? Sehat? Kalau ada di kalangan kita yang sedang sakit, mudah-mudahan Allah angkat penyakitnya beserta dengan gugur dosa-dosanya. Amin ya rabbal alamin. Baik, kita lanjutkan kitab Adabul Mufrad karangan Imam Bukhari. Jadi kita berhenti di bab yang ke-138. Akhlak mulia jika memahami agama. Akhlak mulia jika memahami agama, sampai hadis bernombor 290. Baik. Abdullah bin Muhammad menyampaikan kepada kami, ia berkata, Abu Umair menyampaikan kepada kami, ia berkata, Abdul Jalil bin Atiyah menyampaikan kepada kami dari Sya'ab, dari Ummu Ad-Darda, ia menceritakan pada suatu malam Abu Darda solat malam. Pada suatu malam Abu Darda solat malam. Ia menangis dan berdoa berdoa. Doanya, ya Allah, dalam terjemahannya, ya Allah, Engkau telah membaguskan penciptaan aku, maka baguskan pula akhlakku. Maka Abu Darda terus memanjatkan doa itu hingga pagi hari. Maka aku pun bertanya kepada Abu Darda, ya suamiku Abu Darda, kenapa doamu sepanjang malam engkau hanya memohon akhlak yang mulia? Maka Abu Darda menjawab, wahai Ummu Darda, sesungguhnya seorang hamba muslim jika berakhlak mulia, maka akhlak yang mulia itu akan dapat memasukkannya ke dalam syurga. Jika dia berakhlak tercela, maka akhlak tercelanya tersebut dapat memasukkannya ke dalam neraka. Seorang hamba muslim juga ada yang diampuni dosanya padahal ia sedang tidur. Maka aku bertanya, wahai Abu Darda, bagaimana bisa dosanya diampuni padahal dia sedang tidur? Maka beliau menjawab, saudaranya seiman bangun malam untuk solat tahajud, lalu ia berdoa kepada Allah Azza wa Jal dan Allah mengijabahi doanya, dan ia juga berdoa untuk saudara seiman, maka Allah juga mengijabahi doanya tersebut. Daripada tentang sahabat siapa? Abu Darda. Diceritakan bahawa Abu Darda setiap malam, ketika malam, dia sentiasa berdoa. Apa doanya? Allahumma ahsanta halki, kan? Fa ahsan hulki, kan? Allahumma ahsanta halki, ya Allah, Engkau telah membaguskan, mencantikkan rupaku, kan, penciptaanku, kan? Fa ahsan huluk, maka baguskanlah akhlakku. Itu doa Abu Darda dari tengah malam, dari tahajud sampai subuh. Terus apa kata istrinya Ummu Darda, kenapa kau kenapa engkau berdoa minta akhlak mulia? Maka Abu Darda menjawab, akhlak mulia itu boleh memasukkan ke dalam syurga, dan akhlak yang tercela boleh pula masukkan seseorang itu ke dalam neraka. Walaupun banyak amalannya, tapi kalau akhlaknya itu tercela, boleh masukkan dia ke dalam neraka.
neraka. Betul tak betul? Kan? Walaupun orang tu rajin solat, rajin tahajud, tapi kalau akhlaknya tidak baik, maka pasti tempatnya di neraka Jahannam. Maka terus Abu Darda pun katakan, kalau seorang hamba yang tidur, kan, seorang hamba itu juga diampuni dosanya padahal sedang tidur. Maka isteri nanya, bagaimana seorang itu boleh diampuni dosa padahal dia sedang tidur? Dan kita tahu kan, pena catatan amal itu diangkat, kan, tidak dicatat. Boleh faham? Malaikat sentiasa mencatat amal baik buruk kita, tapi pena itu akan diangkat dalam beberapa waktu. Siapa yang tahu waktu bila pena itu diangkat? Maksudnya malaikat tidak mencatat amal baik ataupun amal buruk orang itu, pena itu diangkat. Jadi tidak ada dosa, tidak ada pahalanya. Waktu tidur sampai orang itu terjaga. Dari anak kecil lahir sampai dia akil balik. Maksudnya pena diangkat, tidak dicatat untuk anak itu dosa atau pahala. Dan yang ketiga, orang gila, orang stres sampai dia waras, sampai gila pula, sampai sedar, sampai dia sembuh. Orang yang pengsan ataupun orang yang gila yang tidak waras sampai dia datang balik ingatannya, maka pena itu diangkat. Jadi kalau ada orang gila, dia buat sesuatu, tak ada dosa, dah memang gila. Tapi jangan buat gila. Faham tak? Jangan buat jadi gila. Maka kalau orang gila solat diterima apa tidak? Tidak, kan? Satu syarat solatnya itu adalah orang itu harus berakal. Betul kan? Terus kalau orang gila boleh, tapi tidak ada pahala dan tidak ada dosa untuknya. Faham tak? Maka ada yang tanya, Ustaz, kan lebih baik jadi gila, Ustaz, sebab orang gila ni cepat masuk syurga, tidak ada hisab. Betul? Takkanlah pula kita jadi gila kan? Faham tak? Ada yang gila sini? Ada yang tak waras di sini? Ada? Banyak ya? Allahumma shalli ala sayyidina. Jadi maka kata Ummu Darda, bagaimana seorang hamba itu dosanya diampuni sedangkan dia masih tidur? Maka kata Abu Darda, kerana saudaranya yang mendoakan yang tengah tidur. Boleh faham maksudnya? Jadi kita yang bangun tahajud, kita mendoakan untuk orang lain, maka orang itu pun dengan berkat doa kita tadi tengah malam, Allah ijabah, dosanya pun diampuni. Faham tak? Maka di sini anjurannya kita adalah sentiasa untuk berakhlak mulia dan juga bangun sepertiga malam yang terakhir dan berdoa. Itu adalah antara waktu mustajabnya doa. Faham tak? Saya lanjutkan 291 daripada Usamah bin Syarik, ia berkata, saat aku bersama Nabi SAW, datang seorang Arab Badui, banyak orang dari daerah A dan B. Lalu mereka diam, tidak berbicara dengan yang lainnya. Mereka bertanya, ya Rasulullah, berdosakah kami bila kami melakukan ini dan itu? Mereka pun menyebutkan beberapa hal yang tidak apa-apa bila dilakukan. Maka Nabi SAW menjawab, wahai ya Abdullah, wahai para hamba Allah menghapuskan dosa kecuali seseorang yang makan daging orang lain secara zalim. Maka perbuatan itulah yang berdosa dan mencelakakan. Jadi ada orang Arab Badui, kita tahu Arab Badui ini datang ke Madinah, jumpa Nabi. Mereka tidak berbicara dengan siapa-siapa pun orang di Madinah. Jumpa Nabi, langsung bertanya, ya Rasulullah, kalau kami buat ini, kau buat itu, berdosa apa tidak? Ternyata apa yang mereka sampaikan itu adalah perkara-perkara yang tidak mendatangkan dosa. Boleh dibuat, maksudnya mubah. Terus apa kata Nabi? Nabi kata semua yang kalian lakukan boleh menghapuskan dosa, kecuali dosa apa tadi? Memakan daging orang lain. Maksudnya apa? Yes, gibah ataupun ambil hak orang lain, ataupun kita menganiaya orang
lain, menzalimi orang lain, semua yang berkaitan dengan manusia lain, maka dosa itu dosa yang tidak diampuni sampai dia minta maaf pada minta maaf kepada siapa? Yang orang yang dizalim tadi, orang yang dizalimi tadi, sampai dia minta maaf dan dia sampaikan maaf itu kepada orang tersebut, maka itu selama itu dikira dosa dan mencelakakan. Terus mereka bertanya, "Ya Rasulullah, bolehkah kami berobat? Bolehkah kami berobat?" Jadi orang Arab Badui ini nanya, "Bolehkah kami ini pergi ke tabib berobat?" Maka Nabi SAW menjawab, "Wahai hamba-hamba Allah, berobatlah kalian kerana Allah tidak menurunkan penyakit melainkan Dia juga menurunkan obatnya, kecuali satu penyakit." Maka mereka bertanya, "Wa ma hiya ya Rasulullah?" Apakah itu ya Rasulullah? Apakah satu penyakit yang tidak dapat disembuhkan? Apa dia? Al-harb, kan? Al-harm, yakni usia lanjut, usia tu tua. Jadi usia tua tak ada obatnya. Antum makan obat ni langsung jadi muda, tak ada. Faham dong? Semua penyakit ada obatnya. Ustaz, ada yang kata kanker tak ada obatnya. Lah, bukan tak ada obat. Ada obat, cuma manusia belum menemukannya. Faham dong? Jelas, semua penyakit ada obatnya. Tak ada satu pun. Ini Islam yang ingat ni, iman kita ni harus kita yakin bahawa Nabi sebut semua penyakit ada obatnya. Ketika Allah turunkan suatu penyakit, pasti Allah turunkan sekalian dengan obat. Jadi kalau medis tidak dapat mengobatinya, bermaksud bukan tak ada obatnya, tak ada solusinya. Ada, cuma manusia belum menemukannya. Faham dong? Jelas ya? Kecuali satu saja, yakni penyakit tua. Tua daun keladi. Tua makin jadi. Nah, penyakit tua tak ada obatnya. Antum akan hidup 100 tahun, 200 tahun, macam nak jadi muda kembali. Tidak ada. Itu hanya berlaku kepada seorang. Itu pun kerana mukjizat beliau, yakni Nabi Ayub alaihissalam. Nabi Ayub kita tahu penyakit, menderita. Ketika sembuh, kan? Beliau disembuhkan Allah ketika usia hampir 70. Dah 70 tahun. 70 tahun. Nah, usia beliau 70, tapi Allah kembalikan kekuatannya berkat kerana doanya yang dia baca. Maka dia kembali seperti orang yang berusia 30 tahun. Boleh faham? Jadi Nabi Ayub sahaja. Ni, apa doanya kan? Doa disebut dalam surah Al-Anbiya. Wa ayyuba iznada rabbahu anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin. Surah Al-Anbiya ayat 83 kalau tak salah saya. 83 kalau tak salah saya. 83. Cuba lihat yang ada Quran, boleh tengok kan. Perbetulkan kalau saya salah. Betul? Betul ke? Dah lihat ke belum? Saya baru nak lihat ni. 83. Betul. Wa ayyuba iznada rabbahu, ketika Ayub merayu kepada Tuhannya, anni, kan? Anni masraniyad durru, sesungguhnya aku ditimpa penyakit, wa anta arhamur rahimin, kan? Dia tak kata ya Allah sembuhkan, tapi dia sebut dengan pujian. Faham tak? Dia minta dengan pujian, seolah-olah begini kan. Kita kan kalau kita kata ya Allah aku ni ditimpa penyakit, kita mengadu, betul, mengadu. Tapi setelah itu salah doanya kita apa? Kita maksa dengan cara kita. Faham dong? Contoh, anda berhutang, ya Allah aku ni ditimpa hutang banyak ni, terlilit dengan hutang ya Allah. Kalau aku ada 300 juta, dah selesai semuanya. Jadi antum ni langsung beri solusi dengan Allah. Bukan begitu cara berdoanya. Faham dong? Sama juga Nabi Ayub berdoa, ya Allah aku ditimpa penyakit. Lihat kalimatnya kan? Wa anni massaniyad durru, aku ditimpa penyakit ya Allah. Tapi kalimatnya bukan sembuhkan aku ya Allah. La. Tapi kalimatnya apa? Wa anta arhamur
rahimin. Masih lagi memuji Allah. Maksudnya apa? Seolah-olah dia kata apa? Apa maksud ya arhamur rahimin? Engkaulah penyayang di antara semua yang penyayang. Engkau yang maha penyayang. Maksudnya apa? Kalau kau nak sembuhkan pun aku redha, kalau kau tak sembuhkan pun aku redha. Aku yakin engkau tidak pernah menzalimi hambamu. Faham dong? Seolah-olah Nabi Ayub berdoa begitu. Faham dong? Kalau kita berdoa, antum berdoa begitu, ya Allah, yang mana jalanmu ya Allah? Engkau berikan petunjuk untuk jalan keluarnya. Begitu sahaja. Jangan kita beri solusi tadi. Faham dong? Faham dong? Makanya doa kita tidak diijabah sebab kita yang maksa Allah. Cuba serahkan semua dengan Allah. Begitu cara berdoa. Faham dong? Faham dong? Jelas? Jelas. Baik, selanjutnya terus masih dalam hadis tadi, mereka bertanya lagi, ya Rasulullah, apakah anugerah terbaik yang diberikan kepada manusia? Maksudnya nikmat yang terbaik, anugerah yang terbaik yang Allah berikan kepada manusia. Nabi SAW menjawab, akhlak hulukun hasanat, yakni akhlak yang mulia. Akhlak yang mulia. Kalau seseorang itu dapat akhlak yang mulia, maka itu dah anugerah besar dari Allah. Selanjutkan, saya bacakan lagi. Hadis 292, masih dalam bab yang sama. Musa bin Ismail menyampaikan kepada kami, Ibrahim bin Sa'ad menyampaikan dari Ibnu Abbas, ia berkata, Rasulullah SAW adalah manusia yang paling dermawan dengan hartanya, apalagi pada bulan Ramadan. Pada saat malaikat Jibril menemui baginda setiap malam pada bulan Ramadan, malaikat Jibril menemui Rasulullah SAW untuk menerima setoran hafalan Al-Quran daripada baginda. Pada saat ditemui malaikat Jibril, Rasulullah menjadi lebih dermawan dengan harta daripada hembusan angin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah, apa dia? Sifat dermawan Nabi itu luar biasa. Semua bulan baginda suka bersedekah, suka menderma, apalagi pada bulan Ramadan. Pada bulan Ramadan kita tahu Jibril akan datang untuk mendengar Nabi membaca Al-Quran. Nah, pada tahun terakhir sebelum Rasulullah wafat, Jibril datang 2 kali. Jadi Nabi store hafalan dengan Jibril 2 kali pada tahun ke-10 Hijriah yang terakhir sebelum Nabi wafat pada tahun berikutnya. Nah, setiap tahun Jibril datang sekali dan akan mendengar langsung Nabi membaca Al-Quran. Terus diperbetulkan oleh Jibril kalau ada kesilapan dan kesalahan. Terus di sini apa kata Ibnu Abbas? Nabi itu punya akhlak yang mulia, yakni sifat dermawan. Dermawannya itu mengalahkan apa? Hembusan angin. Boleh bayangkan, Nabi itu kalau memberi, kalau ada orang datang, tidak pernah Nabi kata tidak ada. Faham tak? Pasti Nabi beri. Terus, kalau Nabi beri seolah-olah akan beri semuanya. Faham tak? Maksudnya, dia kalau ada harta, dia akan berikan semuanya. Nabi tidak pernah takut miskin. Kalau dia ada harta, semua diberikan. Kalau ada harta rampasan perang, ganimah, perang datang, Nabi akan bagikan terus. Nabi tak akan simpan untuk dirinya. Faham tak? Seolah-olah Nabi itu menunjukkan pada kita bahawa Nabi tak pernah takut miskin. Kalau kita, maaf, sifat kita masih tamak, masih lagi kedekut. Betul. Masih lagi kalau kita beri, takut duit habis ni. Rekening pun nanti berkurang. Antum kalau fikir begitu, masih, maaf saya katakan, masih ada hubbu dunia, masih mencintai dunia. Maka ada satu kisah, mau dengar apa tidak? Sahabat yang terkenal, yang dermawan, siapa? Antum tahu sahabat yang paling dermawan? Selain Sayyidina Utsman bin Affan, ada satu lagi sahabat. Siapa? Abdurrahman bin Auf, sahabat Nabi SAW, seorang entrepreneur. Apa bahasa sini? Yes, pengusaha besar di Mekah, kan, sebelum zaman jahiliyah lagi. Beliau dah seorang yang paling kaya sebab orang yang suka bisnes, suka
bisnes, suka berdagang, kan? Suka berdagang. Itu pun masih lagi terjadi setelah beliau memeluk agama Islam. Secara singkatnya, dulu nama beliau sebelum masuk Islam namanya Abdul Ka'bah kalau tak salah saya. Abdul Ka'bah ditukar oleh Nabi menjadi Abdul Rahman. Abdurrahman bin Auf, memang bapaknya namanya Auf, tidak ditukar nama bapaknya, namanya sahaja kurang baik. Abdul Ka'bah, hamba kepada Ka'bah. Nabi tukar Abdurrahman. Maka Abdurrahman bin Auf ketika hijrah, ni cerita hijriah ni, ketika berhijrah bersama dengan Nabi SAW, Abdurrahman bin Auf ini udah kaya, paling kaya di Mekah, berdagang ni. Nah, ketika hijrah beliau tinggalkan semua harta kekayaannya, sehelai sepinggang datang ke Madinah. Maka dipertemukan dengan seorang lagi sahabat yang mulia juga. Maka kan di situ Muhajirin dan Ansar dipersaudarakan, betul? Jadi yang tak ada rumah, maka sahabat Ansar bantu. Maka Abdurrahman bin Auf pun dapat seorang teman, sama juga nama beliau kalau tak salah saya Sa'ad Al-Ansari, sahabat dari Ansar. Jadi beliau pun orang kaya di Madinah. Seorang pun bisnes. Nah, bertemu dengan Abdurrahman bin Auf, disaudarakan. Maka kata Sa'ad ni yang terkenal, anasa kalimat ini masih kita dengar sampai sekarang. Apa dia? Kata Sa'ad pada Abdurrahman bin Auf, "Wahai saudaraku Muhajirin, wahai saudaraku Abdurrahman bin Auf, aku ini ada 4 ekor kambing. Ekor kambing. Kau ambillah 2, aku ambil 2. Aku ni punya 4 rumah. Pilihlah rumah mana-mana yang kau nak. Aku ambil 2, engkau simpan 2. Kan? Yang lebih dahsyat lagi apa dia? Aku ni punya 4 orang isteri. Belum. Sabar dulu. Mana yang kau suka, pilihlah. Aku akan ceraikan dia, nanti lepas iddah kau kahwin. Kau kahwin dengan jandaku, tak ada masalah. Ni sahabat, bayangkan, kan? Kata apa, semua ditolak ni. Diberi kambing tak mau oleh Abdurrahman bin Auf. Mau diberi rumah pun tak mau. Terus mau diberi isteri ni pun tak mau. Takut kau tinggal kesepian di Madinah, kau ambillah isteriku, pilih mana-mana yang kau suka, 4 orang, mana-mana salah orangnya atau 2 orang. Ambil, aku akan ceraikan. Lihat bagaimana sahabat luar biasa. Kan? Terus apa kata Abdurrahman bin Auf? Aku tak mau semua itu. Aku minta dengan engkau 50 rial. Aku minta pinjam 50 berapa? 50 rial. Kan? Kita anggap saja 50 rial lagi, sikit kan? Tak tahu berapa nilai sebenarnya, sejumlah wang yang sikit. Kan? Kata Sa'ad, kecil duit ni. Apa pula pinjam? Simpan sajalah, simpan. Kata Sa'ad kepada Abdurrahman bin Auf, tak perlu kau pinjam, aku berikan sahaja duit ni. Kata Abdurrahman bin Auf, cis, ada orang Melayu kan, cis, pantang bapak nenek aku, keturunan aku ni diberi sedekah. Sebab Abdurrahman bin Auf seorang yang kaya, dia tak pernah minta sedekah. Aku tak mau kau beri sedekah, aku ambil ini sebagai pinjaman. Aku akan kembalikan. Baik, diberikan. Baiklah, wahai saudaraku, ambillah. Nanti kalau ada waktu bila-bila kau berikan. Akan diberikan 50 rial. Apa Abdurrahman bin Auf buat? Tunjukkan aku mana pasar. Kan? Ternyata di pasar Madinah waktu Nabi datang, dimonopoli ataupun dimanipulasi oleh siapa? Orang-orang Yahudi. Orang Yahudi pegang pasar itu, dikontrol oleh Yahudi. Lihat bagaimana Abdurrahman bin Auf datang ke pasar, langsung dia pun pergi ke pasar Yahudi itu, pergi ke satu toko, beli seekor unta. Seekor apa? Unta, 50 rial. Dihabiskan duitnya. Terus diberikan seekor unta. Terus apa Abdurrahman bin Auf buat? Pergi ke pasar yang lain, terus dia pun jual unta itu dengan 50 rial. Ni yang bisnes, untung ke rugi? Beli 50, jual 50. Untung ke rugi? Kata orang kita, balik modal lah bos. Ya, bukan balik modal, rugi. Kenapa rugi? Belum lagi campur kos nak bawa pergi ke pasar yang lain, ada ongkosnya, betul? Belum lagi kira ongkosnya. Maksudnya dia jual dengan harga yang rugi,
rial. Tapi lihat, ini kata kita rugi, tapi lihat bagaimana bijak cerdasnya Abdurrahman bin Auf. Ketika dia jual satu unta dengan unta yang lain tu, ketika dia beli, dia dapat dengan tali, tahu tali unta untuk bawa unta tu. Nah, ketika dia jual ke pasar yang lain, dia jual cuma unta, talinya simpan. Terus pergi lagi, dapat duit, beli lagi unta, terus ambil talinya, dijual. Beli lagi unta, ambil talinya, jual. Maksudnya unta dijual, tali semua disimpan. Bang, bapak sekalian, kalau unta tu tak ada tali, tak jalan, apa yang untung? Nak menggerakkan unta tu harus ada tali. Boleh bayangkan apa Abdurrahman bin Auf buat? Dia ambil semua talinya. Maka satu Madinah waktu itu tak ada tali, semua menumpuk di rumah Abdurrahman bin Auf. Lihat bagaimana bijaknya. Sekarang siapa yang tadi yang manipulasi tadi, yang pegang monopoli perniagaan? Yahudi. Bagaimana Abdurrahman bin Auf pecahkan ni? Sekarang orang nak gerakkan unta itu tak bisa gerak sebab tak ada tali. Tali dipegang oleh siapa? Abdurrahman bin Auf. Secara kita tahulah ilmu ekonomi, kalau permintaan tinggi, barang tak ada, apa jadi pada harga? Nah, itu yang dibuat oleh Abdurrahman bin Auf. Jual tali itu dengan harga yang tinggi. Allah Rabbi. Lihat bagaimana dia mecahkan monopoli orang-orang Yahudi. Sekelip mata, dah kaya dah. Dengan modal berapa liar tadi? 50 rial. Nah, dah jadi seorang yang paling kaya dalam sehari itu, sehari itu Abdurrahman bin Auf. Maka Nabi puji Abdurrahman bin Auf. Kalau Nabi kata apa? Kalau Abdurrahman bin Auf ni ada pergi ke padang pasir, ambil tanah, digenggam, kalau dia jual pasti laku. Orang yang memang otaknya bisnes. Pasir digenggam, dia boleh jual. Boleh jadi emas, maksudnya boleh jual dengan harga yang tinggi. Itu sahabat Nabi Abdurrahman bin Auf. Lihat yang saya nak sampaikan sini, bagaimana sifatnya. Nah, suatu hari Abdurrahman bin Auf ini dapat untung. Untungnya itu luar biasa daripada perniagaan yang lainnya. Apa untungnya? Dia dapat satu peti besar emas untung daripada perniagaan pada hari itu. Maka apa Abdurrahman bin Auf ini buat? Malam tu dia tak dapat tidur. Kenapa tak dapat tidur? Banyak nyamuk. Dia beban, dia merasa untung ni, ya Allah, aku dapat banyak untung ni, apa aku nak buat dengan duit ni? Terlalu banyak. Kalau kita gembira apa tidak? Oi, lena tidur. Duit aku banyak ni. Tapi Abdurrahman bin Auf merasa itu beban. Beban. Aku tak mau dihisap oleh Allah. Panggil isterinya, sayang, ni banyak satu peti emas ni. Aku tak dapat tidur ni. Karena aku mikirkan duit ini nanti bagaimana aku nak dipertanggungjawabkan depan Allah nanti. Bagaimana aku tak mau duit sebanyak ini di rumah kita menumpuk. Maka kata isteri, apa kita nak buat bang? Ayo kita sedekahkan. Disedekahkan satu peti itu langsung ke penduduk Madinah. Apa yang jadi? Esok hari bertambah 2 peti. Satu peti dah habis disedekahkan, esok hari tambah 2 peti itu pun disedekahkan juga pada hari berikutnya. Yang berikutnya jadi 3 peti untung. Makin bingung. Maka sampai satu hari ini pernah dia dah duit banyak ni. Apa aku nak buat dengan duit ni banyak ni? Sampai dia merasa tak mau simpan duit itu. Kan berbanding kita lah. Kalau kita macam mana? Kalau dibandingkan kita, macam mana kalau dapat duit? Anda buka bisnes online, terus laku. Terus bukalah toko kecil. Kan? Terus kira-kira makin laku, mau besarkan apa tidak tokonya? Besarkan, betul. Dah besar, mau jadi besar lagi tak? Besar. Terus mau buka cabang lain apa tidak? Makin maju, makin kita merasa akan buka terus. Tapi untuk Abdurrahman bin Auf itu merasa beban. Sebab tanggungjawabnya besar di hadapan Allah. Maka dia merasa begitu. Itu orang yang kaya hati. Tak pernah merasa memiliki. Maka ini kisah yang benar-benar terjadi ni. Apa dia? Abdurrahman bin Auf. Maka suatu hari dia bingung dengan duit yang banyak ini. Maka dia pun rencana gini.
Aku nak habiskan. Nah, dia bukan macam kita, bukan buang duit begitu je atau dibakar duitnya lah. Dia nak duit itu bermanfaat pada orang lain. Dicari orang-orang yang susah, disedekahkan. Masih banyak duitnya. Maka dia pun pergi cari orang susah di sekitar Madinah. Dia jumpa ada satu bapa ni punyai satu ladang kurma. Tapi kurmanya itu semua kurma yang rosak. Udah rosak. Langsung kata Abdurrahman bin Auf, berapa harga ladang ni? Berapa harga ladang ni? Maka disampaikan sekian. Tak ada tawar-menawar, langsung dibeli ladang itu oleh Abdurrahman bin Auf. Bapak yang punya ladang tu bingung, apa pula dia ni? Biasanya orang cari ladang yang bawa untung. Ni kurmanya yang jelek, yang rosak, mau dibeli oleh Abdurrahman bin Auf. Dibeli kurma itu kan, dibeli ladang, semua di ladang, dihabiskan duitnya tadi kan. Terus apa yang berlaku? Kurma yang jelek itu dikumpulkan Abdurrahman bin Auf. Terus dia kata pada penduduk Madinah, "Hei penduduk Madinah, ambil, aku sedekahkan. Siapa nak ambil gratis, tak perlu bayar. Nak ambil kurma, silakan." Silakan. Tapi ternyata kurma itu tak ada orang nak ambil. Sebab apa? Disedekahkan tak ada orang mau ambil. Kenapa? Sebab udah rosak, udah jelek. Faham tak? Nak makan pun susah ni, tak dapat digunakan untuk apa-apa, dah jelek. Maka tak ada orang beli. Maka Abdurrahman bin Auf tenang sahaja, tenang, tak ada merasa aduh, tak ada gimana ni barang aku tak jual ni, tak ada yang ambil ni, tak ada fikir gitu. Diam, tenang. Ternyata pada waktu itu, setelah beberapa waktu, ternyata di kota yang lain, di Yaman itu ada terjadi wabak besar, wabak penyakit yang menular, dan penyakit itu hanya boleh diobati dengan kurma yang rosak. Lihat bagaimana cara Allah ni, kan? Datang mereka, orang-orang Yaman ni datang ke Madinah, cari kurma tu. Nih, ada yang kurma macam ni tak dijual. Kami nak beli ni. Cari di pasar semua tak ada. Terus orang bilang, "Oh ni kurma ni ada pada saudara ni siapa? Abdurrahman bin Auf. Beliau berikan gratis." Maka pergilah tadi orang Yaman pergi jumpa Abdurrahman bin Auf, bukan ambil gratis, mereka tak mau ambil gratis, tetap mau bayar. Dibayarlah kurma tadi, beli kurma yang rosak itu, dan harganya 3 kali lipat daripada dibeli ladang tadi. Harga yang diterima jualan kurma itu, ya. Maka apa kata Abdurrahman bin Auf? Ni memang dah takdir aku begini dah. Faham tak? Makin aku sedekahkan, makin Allah berikan. Faham tak? Nikmat itu terus datang, kekayaan terus datang. Sebab apa? Abdurrahman bin Auf tidak pernah merasa memiliki. Faham tak? Jadi kalau kita nak dapat rezeki yang lancar begitu, jangan pernah merasa memiliki. Faham tak? Faham tak? Ada pertanyaan sampai di sini? Dah mula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Orang yang tidak termasuk hitungan usaha itu seperti orang gila dan lain sebagainya. Iya. Tapi di sini yang ada kalimatnya seperti orang itu masuk pada aku pikun. Oh, sakit tua. Nyanyuk kata orang Malaysia. Nyanyuk. Lalu kedua, kalau menurut kita bahwa orang yang amal ibadahnya banyak tapi akhlaknya tidak baik, maka mereka itu akan tetap dimasukkan di dalam neraka atau tidak masuk surga. Kalau menurut Ibnu Hasan Fauzan, di bahasa kita ini, minyak dengan air itu kan ada. Minyak dengan air tidak campur. Kalau dipukul ditemukan pasti berdosa. Terus? Tentulah hitungannya yang dosa tidak besar. Kenapa kalau diputuskan nanti tidak masuk surga? Orang yang amalnya banyak, ibadahnya banyak, tapi amal tidak banyak. Kan ada hitungan dosa dengan pahala. Jadi yang pertama, untuk orang yang nyanyuk tadi, ada pahala atau dosa untuk dia?
Bebas dosa. Macam kita, bulan Ramadan berpuasa tiba-tiba minum air kerana terlupa tadi. Dikira dosa apa tidak? Antum terlupa, balik rumah terus minum, bila minum tu baru teringat, aduh puasa, terus muntah keluar. Kira-kira berdosa apa tidak? Tidak dikira dosa. Sama juga kita lambat bangun subuh, tiba-tiba jam 6 bangun. Adakah kira maksudnya bukan kerana tadi sengaja tidur, tak dengar bunyi apa-apa, alarm pun tak dengar, apa pun tak dengar, azan pun tak dengar, memang tertidur tadi. Tiba-tiba jam 6 bangun, kan dah waktu syuruk, langsung kita solat. Apakah kira itu dosa? Tidak, tetap Nabi kata tidak berdosa, tetap boleh gantikan. Jadi sama juga untuk orang yang dah tua, itu dah memang penyakitnya, fitrahnya akan kembali seperti bayi, Pak. Kan daripada kecil dewasa terus kan kembali putaran hidup tu. Gitu. Jadi tidak berdosa. Yang keduanya apa tadi? Kalau orang yang beramal, amal lain, akhlak lain. Kenapa dipisahkan? Jadi orang tu boleh buat perkara, macam contoh akhlaknya tidak bagus. Apa ya contoh akhlak yang tidak bagus? Tidak jujur, kan, ataupun bercakap dusta. Dia rajin solat, rajin ibadah. Kira-kira dia masuk surga atau neraka? Tetap berdosa atau tidak dengan tidak jujur tadi? Berdosa. Berdosa itu yang akan masukkan dia dalam neraka. Boleh faham? Bukan kerana amalnya tadi. Amalnya itu terganggu dengan akhlaknya yang tidak baik. Dalam Islam, Nabi hantar kita ni untuk apa? Perbaiki. Apa tujuan Nabi dihantar ke kita? Untuk memperbaiki akhlak kita. Jadi akhlak dengan amal tetap bagi saya sejalan. Sejalan. Nah, cuma yang memutuskan masuk neraka, pahalanya kurang, itu nanti di mizan, timbangan, serahkan pada Allah, kan? Nah, itu memang dianggap dosa. Kalau dosanya lebih banyak, maka masuk neraka. Kalau dosanya itu sama banyak, itu terserah pada Allah, kan? Dosa dan pahala sama banyak nih, terserah pada Allah untuk memutuskan. Nah, cuma kemungkinan besar untuk masuk neraka itu ada kerana dosanya tadi, akhlaknya tidak ada, kan? Apalagi terkait dengan manusia lain, kan? Kerana dia bercakap tidak jujur, maka orang lain yang kena tempiasnya. Sama juga, pahalanya akan kembali ke sana tadi, kan? Gitu. Siapa ya? Jelas? Ada lagi tambahan? Lanjut. Oh, yang ketiga. Iya. Terus? Tapi kita sebagai hamba Allah yang mungkin belum sampai ke sana. Baik. Kita kan kalau seperti itu itu menceritakan contoh. Misalnya saya dapat pada hari ini Rp1.000. Lalu kalau saya sedekahkan Rp1.000, saya makan pada hari ini nanti saya tidak sisihkan. Siapa kata sedekahkan? Menserahkan semua yang mana? Tak baca tadi. Keuntungan, kan saya sebut sana, kan? Keuntungan yang dia dapat, Abdurrahman bin Auf dapat itu, dia sedekahkan semua. Keuntungan setelah tolak modal semualah, keperluannya yang lain. Setelah itu duit yang untung sahaja yang dia dapat, lebihan harta yang dia dapat, dia sedekahkan. Tetap dia menyara keluarganya. Boleh paham? Maka saya kata jangan salah mentafsir erti sedekah. Sedekah yang benar itu apa dia? Bila bapa dah memenuhi keperluan, ada lebihan rezeki itu bapa berikan kepada orang lain, berbagi. Bukan maksud saya kata anak di rumah tak minum susu, bapa berikan duit susu itu sedekahkan, Allah nanti kasihkan lain. Bukan begitu sedekahnya. Bukan semua orang boleh seperti Abu Bakar As-Siddiq. Yang mana Abu Bakar As-Siddiq berikan semua. Faham tu? Berbeda kita masih ada keperluan dan kehendak tadi. Kita memenuhi keperluan kita, setelah itu lebihan rezeki kalau ada silakan diberikan. Jelas? Tambah lagi.
kalau tidak salah kan ada batasnya itu untuk mendapat keuntungan dari Islam itu kan. Iya. Zakat harta. Terus. Kenapa di sini bebas zakat? Bisa Aduh. Sedekah itu wajib apa sunnah? Sedekah itu wajib apa sunnah? Sedekah. Dengar, jawab dulu saya. Sedekah itu wajib apa sunnah? Sunnah. Zakat itu wajib apa sunnah? Wajib. Baik, yang Abdurrahman beri itu sedekah atau zakat? Pak, maka saya kata level seorang, dia dengar baik. Yang Bapak sebut ni level Muslim, belum lagi tingkatan. Kalau Abdurrahman bin Auf udah sampai tingkatan yang tinggi, dia tidak merasa duit itu sedikit 2.5%, berikan semua di jalan Allah. Kenapa? Tak semua orang memiliki sifat-sifat seperti sahabat Nabi. Tugas saya sampaikan tadi, bukan saya minta Bapak sedekahkan semua, jadikan motivasi untuk bersedekah. Itu maksud saya. Bukan saya kata Bapak berikan semua duitnya. Lah. Itu tak semua orang memiliki sifat begitu. Kalau ada, memang ada sebagian. Bukan tak ada orang, Pak. Ada orang yang memang mulia begitu, berikan semua. Memang ada orang kaya yang begitu. Tapi dia memiliki iman dah yang levelnya tinggi, Pak. Yang Bapak sebut nih, Pak, cukup 2.5%, cukup kita patut. Iya betul. Ya, Bapak memenuhi syariat, benar. Tapi kalau Bapak pergi lebih, nah, Bapak dah level yang jauh lebih baik. Jelas maksudnya sekarang? Boleh paham? Boleh paham? Lagi? Alhamdulillah. Jelas ya? Nah, gitu. Baik, yang lain ada? Iya, Pak. Hidayat, silakan. Abdurrahman bin Auf. Ini semua Abdurrahman bin Auf jalannya. Semua Abdurrahman bin Auf jalannya nih. Gimana nih? Betul, 10 sahabat yang dijamin surga. Maka boleh bayangkan level imannya macam mana? Ada? Kita? Hah? Orang yang merangkak dalam surga. Betul, hadis sahih daripada Nabi SAW, ada orang yang masuk surga dalam keadaan merangkak. Pemuda, yakni seorang laki-laki yang terakhir keluar daripada neraka jahanam, terakhir. Dia tak memiliki satu pun amal baiknya. Faham tak? Tak ada satu pun amal baik. Yang dia jaga hanya cuma satu, yakni tidak pernah mensyirikkan Allah. Tapi tak pernah solat, tak pernah puasa, tak pernah satu pun amal baik dia lakukan. Yang dikerjakan maksiat. Maka dia dihukum dalam neraka. Orang pun tak ada yang beri syafaat. Sebab tak ada orang nak beri dia syafaat. Sebab tak ada satu pun kebaikan yang ada pada beliau. Maka orang ini terakhir dalam keluar daripada neraka. Nabi sebut dalam keadaan merangkak ni. Nah, ketika dalam keadaan merangkak tadi, terus apa niat hamba ini? Apa kata hamba ni? Dia nampak dari jauh pintu bukan pintu syurga, dia nampak taman syurga. Ya Allah, aku minta ni, aku tak boleh, aku malu nak minta, tapi aku minta kepadamu agar aku dekat boleh melihat taman syurga. Maka Allah kata, kalau aku berikan engkau ini, kabulkan hajat kau ini, apakah kau akan minta lagi tambahan? Tidak ya Allah. Terus pergilah dia, Allah dekatkan dia ke taman syurga. Dah sampai ke taman syurga, terus dia pun lihat pintu syurga cantik, dia pun niat lagi kan, lihat maksud nafsu manusia ni mau lebih lagi. Dia nampak pintu syurga, ya Allah dekatkan aku dengan pintu syurga. Tak masuk pun tak apa, aku nak sentuh pintu syurga. Allah kata, kalau aku berikan engkau, kabulkan hajat kau ini, apakah kau akan minta doa lagi? Tidak ya Allah, cukup itu, aku cuma pegang saja. Kan? Dan Allah pun dekatkan dia ke pintu syurga. Terus apa kata dia? Dah sampai pintu syurga, ya Allah, dah sampai pintu syurga ni, izinkan aku lihat bagaimana di dalam, aku nak tengok sahaja. Aku nak tengok sahaja. Maka Allah pun kata, kalau aku berikan kau ini, kau akan minta tambahan? La, ya Allah. Ni orang yang terakhir ni. Terus dia pun lihat di dalam semua kan, ya Allah, izinkan aku masuk. Boleh aku masuk ya Allah? Boleh aku
masuk. Maka apa kata Allah? Kalau aku berikan kau, adakah kau minta tambahan? Tak, elah, cukup. Itu dah terbaik bagi aku. Maka Allah pun kata masuklah. Masuk. Tapi dia nak masuk malu sebab dia rasa dah penuh. Surga tu dah penuh. Ya Allah, aku malu nak masuk ya Allah kerana surga ini dah terlalu penuh. Maka apa kata Allah? Kau ni orang yang memang minta tak pernah, manusia ini masih bersifat rakus. Aku beri tetap lagi minta tambahan. Apakah kau ingin masuk dalam syurga? Naam ya Allah, izinkan kalau boleh aku masukkan dalam syurga. Maka Allah kata, baiklah, aku berikan kepada engkau kedudukan dalam syurga. Yakni kedudukan yang senilai 10 kali lipat daripada orang yang paling kaya di dunia. Aku berikan engkau nikmat syurga, yakni 10 kali lipat kekayaan orang yang paling kaya di dunia. Maka apa kata si hamba tu? Kau ni ngolok aku ke ya Allah? Kan? Macam mana pula aku boleh dapat orang yang kan? Orang yang paling kaya, contoh, siapa yang paling kaya di dunia? Siapa? Bill Gates dah nombor 2 bang. Siapa yang pertama? Bukan Nabi. Ya Nabi Nabi Sulaiman, betul, Nabi Sulaiman. Yang sekarang. Dunia kita siapa yang paling kaya? Ni lain pula cerita dia ni. Dah, jangan masuk situ Pak. Bebaskan sikit ni, jangan masuk cerita. Ada kata di dunia, bukan di Indonesia. Kan? Siapa? Bukan. Siapa? Elon Musk kan? Elon Musk. Dia dah ranking nombor 1 dah ni. Dia nak masuk nombor 1 dunia, mengalahkan Bill Gates, mau mengalahkan Bill Gates. Jadi dia ni 10 kali lipat daripada kekayaan dia. Maka hamba tu kata, kau ni ngolok aku ke ya Allah. Kan? Sampai Nabi sampaikan hadis itu sambil tertawa. Dah kau masuk. Boleh bayangkan, orang yang terakhir masuk daripada neraka Jahannam, nikmat surga yang didapat 10 kali lipat kekayaan manusia. Apalagi orang yang lebih awal masuk. Itu yang Bapak yang sampaikan. Nah, sama juga tadi. Betul, walaupun orang itu masuk neraka Jahannam, selama dia Muslim, kan syaratnya tadi, Muslim dan dia tidak mensyirikkan Allah, pasti dia akan keluar daripada neraka Jahannam. Dan nikmat yang Allah beri itu menunjukkan apa? Kekayaan apa? Ya, kasihnya Allah, sayangnya Allah kepada hambanya yang tidak berbelah bagi. Faham tu? Tak buat baik pun Allah tetap beri dia balasan yang lebih baik. Itu maha kayanya Allah. Itu Pak. Sip. Jadi iman ni motivasikan kita. Cerita Abdul Rahman bin Auf ni, walaupun kita tak bisa jadi macam dia, tapi tetap kita cuba sedaya upaya kita untuk tetap berbagi, tetap bersedekah. Gitu. Macam kita tadi, macam kata Bapak, cukup sekadar yang perlu sahaja untuk hartanya. Lah, macam Bapak katalah, kalau begitu cukup 5 waktu solat, tak perlu solat sunnah. Kenapa Bapak solat sunnah? Cukuplah 5 waktu. Sah apa tidak? Sah kan? 5 waktu kita kerjakan, tak buat solat sunnah pun tetap sah. Tapi kenapa kita buatkan solat sunnah tadi? Sebab ingin nak dapat cinta Allah. Terus nak dapat ikut sunnah Nabi. Nak dikasihi oleh Nabi, ikut perbuatan Nabi. Itu tujuannya apa? Optional. Maka Allah beri pilihan. Kau buat apa tidak? Kau buat, kau akan dapat lebih baik. Gitu. Jelas? Lagi, sambung. Aduh, syirik lagi ni. Syirik ini kalau kebiasaan saya dan pemikiran saya atau tidak itu InsyaAllah. Kalau kita ingat tidak syirik ini besar. Baik. Kalau kita tidak percaya kepada Allah, otomatis besar. Tapi ada syirik yang seperti begitu enak juga ya ini membaguskan badan kita. Apakah itu tidak termasuk dengan syirik? Itu kan maksudnya syirik kecil. Kalau saya makan obat, begitu saya makan obat, terus sembuh. Saya
obat itu menyembuhkan saya. Ada kata kunci kalimat obat itu bisa menyembuhkan. Apakah itu tidak termasuk hukuman syirik? Sebab kalau saya menilai syirik itu yang bagaimana besar atau kecil, kemungkinan jatah kita menyebabkan kata besar. Tapi kalau tidak jelas, mungkin kita jelaskan yang sebenarnya kata syirik ini mungkin alhamdulillah orang yang masuk surga. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana aku nak balas? Bukan. Ni bapak faham, bapak nanya saya ni memang tidak tahu atau tahu sengaja nanya. Saja ngetes saya, itu yang saya kurang tahu nih. Bapak tahu tapi sengaja nanya saya lagi nih. Atau gimana ni? Beliau masih kalau ragu saya boleh jelaskan, tapi kalau bapak sengaja ngetes saya, tak payah saya jawab kan. Gini Pak, syirik itu yang jelas kita mempersekutukan Allah. Syirik itu ada dua macam, syirik yang kecil dan syirik yang besar. Syirik kubra dan syirik asghar, ya syirik yang kecil, ya sughra yang kecil. Baik, kalau syirik yang besar terang-terangan menyembah selain Allah. Syirik yang kecil terkait dengan hati. Bila kita bermaksiat, kan merasa riak, ujub, itu pun syirik. Sebab dalam hati kita nawaitunya bukan lillahi ta'ala, itu pun syirik. Berbalik kepada pertanyaan Bapak tadi, kalau saya makan ubat, adakah itu syirik? Ubat ini boleh menyembuhkan. Itu bagi saya, kalau Bapak yakin itu boleh menyembuhkan tanpa melibatkan Allah, itu baru syirik. Sebab Bapak berharap pada obat, bukan pada Allah. Tapi kalau Bapak ambil obat itu sebagai ikhtiar, aku sakit, aku cari obatnya, ni obatnya, mudah-mudahan aku makan pil ini boleh sembuh ya Allah, itu tidak syirik. Ingatkan kisah saya sampaikan dulu, kisah Nabi Musa, masih ingat? Dulu saya sampaikan dulu tuh, masih ingat? Masih ingat Pak? Atau saya ingatkan lagi nih. Nabi Musa satu hari sakit perut, maka minta doa. Kita tahu Nabi Musa ini langsung boleh berdialog dengan Allah, kalimullah. Ya Allah, aku ni sakit perut, macam mana ni ya Allah? Allah kata pergi ke ujung kampung, ada satu pohon, daripada pohon itu ambil daun makan. Pergi Nabi Musa cari pohon itu, jumpa, makan, langsung sembuh. Tapi setelah itu Allah uji lagi dengan Nabi Musa, diberikan sakit perut yang kali keduanya. Maka Nabi Musa langsung pergi ke pohon itu, langsung makan. Satu pohon, dua pohon, tiga pohon, tak sembuh. Maka hairan, kenapa tak sembuh? Maka nanya lagi dengan Allah, ya Allah, kemarin aku sakit perut, kau suruh aku makan obat daun ini, maka sembuh. Sekarang aku sakit perut yang sama, aku makan daun yang sama, kenapa tak sembuh? Anda tidak minta amal. Nah, maka kata Allah apa? Hari itu ketika kau sakit, kau ingat siapa dulu? Allah. Sekarang kau sakit, kau ingat daun ke Allah? Gitu Pak. Boleh faham? Jadi kalau Bapak tadi sakit kepala, mana Panadol? Langsung kalau Bapak ambil Panadol, itu boleh jadi syirik. Tapi kalau ambil Panadol tadi, ya Allah, mudahan dengan aku makan pil ini, mudahan Allah beri sembuh. Itu benar. Itu tidak akan masuk dalam syirik. Sama juga, saya haus. Takkan saya kata, ya Allah, aku haus, berikan aku air. Lah, saya ambil sini, saya minum. Ini ikhtiar. Dan saya baca Bismillah. Maka Allah yang menghilangkan rasa dahaga. Gitu. Ini cara mudah kita nak faham. Ya, sip, jelas. Nah, ya Pak. Ya Pak, Deden. Tertarik saya dengan tadi Iya. Trik-triknya dalam Bisnis. kanker itu. Dominasi yang penting. Betul, dominasi. Mungkin kalau masih ada cerita yang lain yang sangat penting. Dalam kita berbisnis, terutama sekarang kan dikuasai oleh Cina nih kan. Ada trik-trik juga, misalnya kan pada waktu itu dua sahabat itu lah ya. Betul. Usman dengan Abdurrahman bin Auf. Osman beli telaganya, ya. Mungkin ada trik lain baik dari Usman maupun dari Abdurrahman bin Auf. Ya, waktu itu. Maka kita belajar nanti. Yang kedua. Ada orang berpendapat begini katanya, kalau berdoa itu karena sakit nih. Kalau ya Allah sembuhkanlah
Sembuhlah, iya betul. Tapi Terus. yang betul itu ini. Ya Allah, sembuhkanlah setiap orang yang sakit di muka bumi ini, termasuk diri saya. Betul. Gimana? Betul. Nah, itu yang dibahas oleh Abu Darda tadi kan. Abu Darda bangun tahajud, dia mendoakan saudaranya yang tidur tadi. Jadi kalau antum berdoa bukan hanya doakan untuk diri sendiri, tapi antum juga mendoakan orang lain. Dengan itu lebih ijabah, lebih cepat ijabahnya. Betul kata Pak Dede. Benar, saya setuju. Nah, terus pasal Abdurrahman bin Auf, tunggulah nanti. Biar suspense-nya. Memang banyak. Makanya belajar sirah Nabi, sirah sahabat Nabi. Memang banyak kisah-kisah triknya tentang cara kita untuk menaikkan ekonomi. Ya, memang ada cara mereka para sahabat itu bagaimana mengambil kontrol ekonomi daripada orang-orang Yahudi. Zaman sekarang lah sama, dikontrol oleh non-Muslim. Bagaimana nak kembali ke cara Islam. Nah, kan banyak caranya. Gimana caranya? Nah, yang pertama dulu harus kesatuan lah. Kesatuan umat tuh. Nah, kalau menurut saya kalau kita bicara akhir zaman, saya sarankan kita kembali ke guna dinar dan dirham. Betul. Kalau nak ekonomi kita berjaya, kita kembali ke nilai dinar dan dirham. Jangan pakai duit. Bukan kertas. Itu kertas, Pak. Tak ada nilai. Dan kertas merah Malaysia dan kertas merah Indonesia sama atau beda? Nilai kertasnya sama, nilainya beda. Kalau emas sama atau beda? Sama. 1 gram tetap nilainya 1 gram. Boleh bayangkan kenapa dinar dirham saya sarankan? Dulu Nabi beli seekor kambing dengan 1 dinar. 1 dinar. Sekarang kita rupiahkan 2,5 juta. Boleh beli kambing sekarang apa tidak? Sama kan? Sama. Zaman dulu 70-an, 80-an, Bapak beli kambing seekor berapa rupiahnya? Zaman 90-an, berapa Pak seekor kambing? Dulu 200, 300. Sekarang berapa dah? Dah 2 juta, 3 juta, hampir 3 juta kan? Kenapa? Karena orang bermain tadi kan? Nah, sistem Dajjal, dia bermain dengan nominal. Kalau pakai dirham tetap nilainya tidak akan berubah. Dulu sekarang tetap sama, 1 dinar kita beli kambing. Nah, makanya tadi dah kembali, inilah akhir zaman, Bu. Inilah akhir zaman. Harus kita hadapi cabarannya ataupun tantangannya. Baik, itu sahaja. Udah, sip. Mudah-mudahan bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.